hi ta. Thawhkik thupha ci-in a kilen ngeingai phot dih ni, li le nga mahmah. Thawhkik thupha, thawhkik thupha, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, thawhkik thupha. Nuam lua hang ei, cidam a hong kimusak Topa minthanna ngah ta hen. A diakdiakin Sangbawi bang hong dak lak zel in a. Amah zong na khomin bang hi mah ta. Madison mete. Alabama Madison hi, hi pa mah Madison hi lo hi maw. Madison pan zong ya gospel a limci mahmah khat mu hang ei. Na sia sang ei. Khut beng na ta muak dih ni ei. Limci ci kha na hoih mahmah ci zong ni ei. I pau zong tuamtuam hi na. Tate ya. Sumlian zong om maw taw. Na sia lua ei, Sumliante, Phunggote a innkuan un ah. Den a kigensa i hang in ah. Khut beng na ta muak ziahziah dih ni ei, tangval siangtho. Tang Sumlian zong amah pai haksa in maw. Tete nuam mahmah hang ei. Nuam cih takah nuam hang ei. Pa khat veng pai sunsun, an hong vak pah in ah. Hong pai kik le bel. Zing an tawh in tak an tawh hong vak le kilawm diang ta na. A na huai liang ei, Topa na zah tampi thuksak hen o. In ah ka pai sim un ah, nek theih tuamtuam tawh hong dawn. Na khempeuh hong pia. Ka tun uh a kipat ka lup dong uh hong nene sakte innkuan hi ei. Ko zong piak zahzah nene zote hi in a piaktakte hi veve ung ei cih tuang zasak ngei le. In lungdam hang ei le. I pawlpite in bel siate duh thei e maw. Hi in ah ci al duh, hi in zasan duh lo cih khawng e maw. Kithei mahmah hi ve. Pawlpite a pil ang sang ia ding ei. Hi in zasan bek hi lo a pumpeh duh. Ci tawh lui kul lai cih khawng e maw. Amen. Halleluiah. Innkuan khat hihna kilatna hi ei. Tua dan khawng thei kei leng bel. I siate inn khawngah an ne a sam ngei lo cihna hi na. Tua hi cianga pawlpite thupitna ZPC pen Khalpa, Khalkha pau hi le, menmen a si lo. Khalkha pau mah hi lo hi le. Maimai vet lo a cihna hi. Maimai a vet lo a cihna, menmen a si lo. Ci mawk ahi ve. A maimai lo, Pasian tu, Pasian tate pan lungdam hi ci. Tuate tuni maithak mahmah Pau Sian Mung hi na. A pa min tawpna a la hin maw. Nakpi tak lungdam hang ei. Maithang mutsak Topan minthanna ngah ta hen o. Nau haih thak khawng i muh man lungdam hang ei. Ningniang bek aw. Thupha ngah lo di kisa. Nui bang nui zo, nui zo lo phial maw an na thei lo. Hi khawng thupha ngah nai ei. Awi ta bek ngei. Pasian thupha ngah cin hi pa khit dan aw i ki awi din maw. Halleluiah. Hi teng khempeuh khutbetna tawh muak ziahziah ding lele Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho sim ni na tete hun kipan tawm, tawmteng, tawmteng gen ni na. Tuni Lai Siangtho pen Korin masa lian 15 a neu 1 panin ah 11 dong sim dih ni. Paul laikhak, Korin khuate a laikhak masa a lian 15. Sim, hong sim mai ning in ah na hehpihna tawh na ngaihsak uh leh. Sanggamte aw, note kiangah kong hilh, note in nong sang, note in hong sangin kiptak na let uh thu na phawk kik ding uh ka deih hi. Kei hong hilh thu pen lungdamna thu ahi hi. Note in kiptakin tua lungdamna thu na let nak uh leh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na upna uh a mawkna ahi hi. Kei tungah a hong kihilh a thupi pen note tungah kong gen sawn, kong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrist si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hing kiksak hi. Tua ciangin Peter kiangah kilang a, a zomah sawltak 12te kiangah kilang a, kilang hi. Tua khit ciangin thu-um mi 500 val tungah thakhatin kilang hi. Tua mi 500 valte pawlkhat a sih khitte hangin a tamzaw nungta lai uh hi. Tua ciangin James tungah kilang a, tua banah sawltak 12te tungah kilang leuleu hi. A tawpna penah kei pen an ngeina bangin a suak lo naungek tawh a kibang hi napi-in kei tungah zong hong kilang hi. Bang hang hiam cihleh kei pen Pasian pawlpi a bawlsia mipa ka hih manin sawltak cih dingin zong a kilawm lo zah dongin sawltakte lak a neu pen ka hi hi. Tua bang hita se leh Pasian hehpihna tawh tu-a ciangah ka om a, kei tungah a hong piak ama hehpihna a mawkna suak lo hi. Sawltak dangte khempeuh sangin na nakpi takin ka sem zaw sop hi. Tua ka sep zawhna pen keima hatna hang hi loin Pasian hong hehpihna hang ahi hi. Tua ahih ciangin kei ka hi a, sawltak dangte in ahi zongin hong hilh thu pen Khrist thawhkikna thu mah hi a, note up zong tua thu mah ahi hi. Note up zong tua thu mah ahi hi. Thawhkikna thu. A masa in ah ka gen nop in ah, keimah in lungdamna thu gospel kong hilh pen si-a kivui-a thawhkikna hi, cih hi in ah, tuni i thulu bangin i pai thei ding i manin ah, thulu i guana lungdamna thu bucing, the full gospel, Mangten ci maw, the full gospel, lungdamna thu bucing cih tua a guang i hi hi cih tua gen nuam ing. Thungetna tawh ki-ap ning. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni-in nangmah thawhkik ni hong zangsak in ah, Topa, a diakin kum khat khat vei phawkna ka bawl ni tuni nangman nong zangsak a, na tungah lungdamna kong ko hi. Ka muk ka kamte zang inla, na minthanna nangmah in tungsak ngiat ta in, na gamzaina hisak ta in, mi khempeuh a za ngaite in telsiamna hisak ta in, siathau nilh inla, lei a kia zongin lei hoihna a kia suak a, hun khat ciang po in palh in gah a, Topa, nisate thuak zo lungdamna thu bucing a suak dingin thupha hong pia in hong zang in ci-in Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Amen. Lungdam ei le, khut beng ziahziah ni in ah, tuni ei. Tuni pen hun thupi hi in ah, thawhkik thu zawh gen ding, nekhawmna kipia ding, an zong ne lai ding hi mawk ei teh, i hun pai dan pen tawmkhat a ngeina lo deuh khat a hun hong kibawl ahih manin ah, tua zong i feeling khat tuam deuh ci ni maw. In den ciang a nasia tak a worship, praise and worship om leuleu ding hi in ah, praise and worship hi pen khat vei te Mangpau hi in, en patna a lasak bek praise and worship i sak khak loh ding thupi hi. Praise and worship cih pen lasa khempeuh pen, a phat khempeuh pen, gentehna in solo bek zong praise and worship ahi ve. Choir a zong huai ahi ve. Quartet-te zong huai tua ahi ve. Duet khawng a lasa khempeuh maw. Tete worship cih ciang a bia cihna hi dah, tutsa i om zong pen worship hi mawk ahi ve. Amen. Lungsim tawh i biakna pen worship hi in ah, tuni in ah a system khat tua dan a kalsuan ahihna a masa in gen nuam ing ei. Tua ciangin ah, thu masa khenpi thum in ka, khenpi nih khawng ka gen nuam a, tua sungin ah pawlpi le no Pasian i phalna tawh, vaihawmna tawh khualam ka na hawh thei uh a, kha khat vilvel zin in ah, cidam in ah Topa in hong tungsak kik a, note hong thungetsakna hi cih tua lungdamna lianpi hong ko nuam ing ei. In i om loh sungin ah i lawmte hong phawk ta maw cih banga i lungsim ah no hong phawk dia kingaihsunsun in, ai-a chairman pa cih dan level kuaman phawk tuak khol kei maw. Na sia veve. Tua hi in ah Pasian in maw, pawlpi sathau hong nilh i cih tua hi zaw hi ei. Khat om loh khang a kha kunkun dek suai lo a kilang lo cih khawng maw, Pasian pawlpi ahihna a kilang na hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih ni. Amen. Halleluiah. Tua hi-in ah ken zong ka lai om ciangin ah hong en zel in ah lawmte nuam sa ve maw, dungdung dangdang sa ve ci-in ah ka lung a dam mahmah a, ko zit hangin ah pawlpi pen kei a hi lo a, siamai ke siate zong hi tuan lo a, Khazih ahih manin aman a pawlpi a kep pen kemkhial lo hi ci-in ah ka khualzin kalin ka muh manin nakpi takin Topa tungah lungdamna ko ing. Ei pen a pawlpi nei kua hiam cih leh Khazih Jesu hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Topa in hong kem in ah, ko zong hong kem in ah, ko zong hih lai pan, tomin gen leng, zin in ah hih lai pan vanleng tawh leng Philadelphia tung, tua ciangin Doha, nungkum Qatar te khuapi Doha khatvei tung, tukum zong nih vei ve ci leh kuan, tukum te tua tungah ka nupa uh a tua lai tung in ah sawtpi mah tua la ngak maw. In ah a kileh nuamte kileh, a ihmu nuamte ihmut theihna om in Qatar te khuapi pen. Tua pan a Delhi, Delhi pan in ah Aizawl, Aizawl pan Tonsim, Tonsim pan khua va ciah thei in ah, lunggulhna bangin Topa in hong ompih in ah, na tawh kisem in ah, khualam om kal thum sitset hi in ah, ka un pen tom a val om kei e. Pasian hehpihna tawh ka tun ni uh a kitheihte a zingsang ciangin Vaivet siapa, Sia Kap Boihte a nu tawh hong delhsuk in ah Vaivet vai kikum in, tua teng holim dikdek manta ei ci-a ka gel uh a, manta ei ci-a inn khat zing an ne ka pai kal uh a, Pa Lian Kam Khan Lian le Sia Piang tua Haicin siapate hong tungsuk leuleu, hong samsak. Tua tawh kikum kum, thu teng gen, nidang lai thu teng kikum in ah nuamsa mahmah. Haicin zong pawlpi tawh a khantoh dan, a hanciam dan zong nuam lawphuai mahmah, kikum kum man nai lo a. Ya, NK Nang Tawng, Sia Nang Tawng le Dalkhai khualuite sagih khawng tungto leuleu. Tungto in a tua tak ciang bel NK Nang le, amau NK Nang ci, ci, ci se, amau a pen NK Nang ci in ah, JK Nang cih dan khat a. Le Pa Lian hong kio ciang ko pausak mah lo ciam uh gengen in, nuih cih tak a hong nuinuisak e. Tua a maipuang teng ciansak siam tak ei cih tua sa le maipuang kibawl khawm in a pawi kham a, a sa teng kine khin a maipuang teng cian liuhleuh ahih ciang a, siam na mai mah ve e a cih khat om ahi ve tua. An nete siam na mai ve a ve cih khawng holim in nasia tak a, Haicinte biakinn vai a kamciam vai en te nan Haicin biakinn Sia Piang pen Dalkhai khuathak a pai in ah, a kikhopna ah biakinn kamciam a gen leh bangmah ngah nawn loin, a holimna ah a gen leh a holimna pan Pasian in na semin Dalkhai khuathakte inn sing teng pomang khin dia kipia mai a ci vaw. Tua hi ciang amau ciamnuihna lai in ah, biakinn a Topa nang zang lo, inn sungah ang zang zaw cih dan khat ah. A biakinn a Sia Piang zang lo dan ah. Pasian nasepna bel lamdang hi maw. Tua hi ciang a i upmawh bang pai lo e maw. Zani bang i upmawh bang pai lo e. A cil lai a kilam gawpte in a yang a la a solfa, la solfa si, si, si. Sawlung kisak ciang a a lo thei lo hi ta ei. Pasian nasep khawng maw. Hanciam gawp zong thupi napi in hanciam lo ang pai khat om e. Ai hanciam kei ni a ci tuan lo maw, hanciam hing in ah i hanciam kei leh, kha nasepna om thei lo. Tua hi ciang a tua dan a gen to in, Haicin le Dalkhai khualuite biakinn vai hong hawh in ah, hong delh in ah, nakpi tak holim in tua bang a pawlpi tawh kisai in om. Tua ciang a kei zong Haicin pai ding, Dalkhai pai ding, Vaivet pai ding ci pah phangphang in maw, kilawp mahmah i ciang maw. Na khat i lawp ciang bel kiphangphang mai maw taw. Nung le mai zong i tuah ding zong kigen thei lo in, kei bang Haicin pai in lawp lua ka hih ciang a teng 50. Kamciam, kamciam teng 200 tawh hong tung hi zen ing ei, leiba. Ai. I mo thak lai mah kibang phangphang in maw. Mo thak ci ciang pasalte zong zi neih cil khawng hi phangphang veve in um ing in maw. Ta kilawm mahmah i ciang a hi in. No teng muanna tawh hi mah in cin, dente zong sumpi don kul in cin, kei teng 200 a cin theihna ding ah. Tua hi na, nuam cih taka nuam. Tua bang om kikal leh, zah Upa Kam Cin Thang pen pawlpi dinah kithuahpih un zah Nu Don te, Pa Lam Piang te upi hin maw. Amah zong nih vei thum vei kileh inah ei gelh bekin hun ngah leng hoih dih ven ci cin. A iang lah hi thei lo e maw. In tha ngah mahmah. Ka nute in zong gengen in zah No Thang pen hong kinawh mahmah, zing tungtung in zong hong pai pahpah. Cih dan a hong hilhhilh cin. Tua dan a tha ngah mahmah in, tuate pawlpi teng tawh, tua banah khua pawlpi te tawh kithuah den, bawtte tawh kithuah, siate tawh kizui, biakinn huang khawng en, Pa Kim Lian te inn lam nading khawng en, a deubuk khawng en, hih deubuk zong ei a di vaw ci a kei bang bel, a banban khin hi vaw, khi a khungkhung hi inah. Tua bangah en en inah, Pasian nasepna hinteh, tua teng tawh nasia taka hun na zang inah. Bang lo kikalah hong bei in. Ei pawl ahi lo ka sanggamte mel theih teng hawh ciah om thei lo ka hih cianga bang ci hiam cih leh, hih no UPC ten tuam neih neih nawn kei un, ci-a hang bakbak a ciah zel ciang aw. Ai peng lak gawp kei un ci inah. Tua hi cianga ka ciah kuan ni nih bek vak lo, tua lo pen vak kul den. Tua hi inah, tua banga Topa nang sem inah kikhop lah nuam. Tua ciang inah vak lah nuam. An nek zong nuam. Sa bang kigawh den inah. A nekna gen ci kei le zong gen nuam phial ing a iang. Khuavai bah khah ing nah. Gan tua zah bei. En denan ak bang ai le zo ak luang 43 le luang thum bei e maw. A iang kei nek tam kente, ngawhten tam nek zaw ente a tua khempeuh kei nek hong nungsak khang ua le hong lipkhap dek ciang maw. Amau zong nek pia ciang a. Tua hi na tua dana om to in pawlpi zong, pawlpite zong sial khat gawh ina, ko zong sial khat pawlpite gawh ina, pawlpi biakinn, i UPC biakinn huangte zong nasia taka, hoih taka bawlpha, a kisam ding teng zong gelkhawm, board-te zong meeting khawm, mailam ah zong vision cih inah, vision nasia taka nei ding kikum toto. Tua ahih manin ah Topan thangguan mahmah inah i thungetna hangin tua bang kiom to in pawlpi zong na cidam na khangto mahmah inah biakinn la hoih, a mun zong a hoih mahmah, a laizang ahih cianga cih bang teng tawh ko na na omkhawm thei inah hun sawt lo kikal tengin mundang pai man lo inah tua tengin ka hun bei a, ahi zong Haicin ni khat a kileh in pai inah tua zong a lungdam huai mahmah zah Pa Zai Kap Ut le Pa Lang maw, a naupa Pa Lang inah Sia Hau Khup, Pa Zirute mawtaw a sap a hoih, Pa Ziru lo sap ei lam hi leh tua, 4Runner dan ahi ve. Nidang a sap khawng maw, mihau Pu En Kapte khawng bek neih zawh hi. 94 khawng a kuaman a neih zawh dih a kituat vet lo. Tuate a na leisak hi inah tua zang ngiat a Haicin le Tuimang pen nidang a ni khat lam a kipai ngenge. Sia Lian Mang gospel pai toh tungin Pa Thang, Singlei Pa Thang koi ta. Ngul Thang tawh hong pai toh tunga kei le Sia Go Deih in zui inah, Sia Go Deih in Sia Lian van a puaksak ngiat hi tua tung. Ama van tawh hin ni khat a kipai setset pen pai to, tua Sia Hau Khup a leisak, Ka pute unau a leisak, a naupa Sia Hau Khup a leisak sap tawh pai to, nai 1 le minute 10 a kitung ziau. Zingsa kipai to ziau. Ka tun uh ciang amau vok na go ahih cianga vok go inah tua kikal le ko Haicin khuasung teng en inah, Haicin bang pen a thupit, pawlpite a thupit dan. Biakinn lam dia tua a pai ngeiten a mualvum, a sangsak vua mualvum, bulldozer tawh teng khat, India teng khat le langah a tawhsak a man cianga a hazaten kumpi a hek ta. Sang area hi, hih la lam thei lo ding cih a hek pen khawl ta, tang thei nawn lo. Tua kikal le amau zong Pasian nasepna pen a lamdang khat hi. Amau zong tua dah hi ciah lam thei lo dih le cin mun khat a nuai-ah lei beh leuleu. Tua kikal le a sang siapi nu, numei ci tua laitakin Kawlte numei hi inah a et cianga zum lamte samin mission-te tawh samin a et cianga mission-te tawh kop a ahih ciang tua amau tawhna mun ciangciang lian a khang lamah zong pawlkhat om suk lai in tua ciang pen tua sang area ahi a ci kumpi lamah ang paiten tua pen no area mah ding hi ci-a migram soihsakin sang area pen hi ciang hi ci soihsakin mi khuapihte hazatna khempeuh pen amau Pasian na sem ahih cianga migram UPC te leitang migram dinga a nei ngiat hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khut beng ziahziah dih ni. Pasian nasepna maw a lamdang lua hi. Ahi amau tua laitak thuak laitak na sa mahmah hi ve. Haksa sa mahmah. Tun zong a lam nawn lo bekin a iang tun hoih taka ei lam hi le tualpi zah donga om sitset tua pana mun khempeuh a kimu hi inah tua khawng velin thu khawng ngen in a haksat lai a haksat hang tun pen migram leitang UPC leitang ngiat hi ci a kiciaptehna hi ci-in ko zong na sik kha inah va paito in khe tawh hi inah va hawh inah tua zong bukno khat kilamin tun bel amau tak kung suan phot in maw singkung a dim hoih tak suan unla ci-a ko zong tha kipia in tua banga na om to hi hi. Tua ahih manin a nakpi tak mite dona hanga a lam theih loh hangin a UPC leitang hi cih kumpi ah ciaptehna tatana nemi liang a ngah hi. Tua hi cianga tua la biakinn lam le ut hun hun a tua Kawlte mah a awngawng thei ve. Tatana nemi ngah ding peh haksa mahmah hi ve Kawlgam khawngah. Tua ahih manin a tua ngah theih nadinga min haza in a sang area hi nawn loin tun sang area ten area nei sitset in i pawlpi ten nei sitset in tua banga om in tua pen nakpi tak tha ngah ing. I haksatna khempeuh Topan a hoih a a bawlna i muhna hi. Topan minthanna ngah ta hen. Vangliatna khempeuh Zeisun tang ta hen. Khut beng ziahziah ni. Tua banah amau tu laitak inn lam in a a veihuai veve ken zong a tuamin zong a sayan hong khak thei nai kei na hong khak leh muan deuhdeuhte kiang hong paisak lai ding ka ve Haicinte a dep kul a. Haicinte in biakinn a lam zawh kum 6 phat a a sum dih a om ciangah amau a thatang tawh lam in a lei theih loh ciah khawl ahi ve. Tua bang a om in i muh taktakte hehpihhuai peuhmah hi ei. Tun bel a than nuai khat om in tua lai bel kikhawm thei sam in maw. Mi khat in suangsi bung 150 sek setset uh hi. A cement dingte lei thei, bawl thei lo ahih cianga cement lei nading, ceiling lei nading, plywood te bawl thei lo ahih ciah tuate dia tun a opcip hi inah tua dana amau Haicin pen a huhhuai mahmah. Gamdanga om la om lo kum 6 a upapa Pasiam Lian, Pasiam a ci inah kum 2 pawlpi upa ka sem inah kei a dia na khat vei zong ka kuan man lo, zong ka kuan man kei ci. Hih biakinn na ka semsem ci kum 2 sung. A iang Pasian in na ang sem inah tua ka sep sung inah huan kinei thei hi cih kumpi lam pan hong paitawi ciang kei zong huan kinei thei leh ci inah leitang mual dung khat a khua ua India gam tawh gal etpih in hua suk teng kei a hi, hua a tak mual hua a pai phei teng kei hi in tua teng ka hual ziau in kum 2 Pasian a na ka sep pen tua leitang hoih mahmah Topan hong pia hi in tun mi tua bang kisem thei nawn lo cianga mi a seuhseuh ang kingah nawn lo ci. Tua hi cianga Pasian na a sepna hanga a hamphatnate nakpi takin ah lungdam huai mahmah inah mual dungpi khat ama min hi ziau ei ve, tua sunga singkung khempeuh maw. Aman tun dol ka cing ci maw, dol la cing inah takung nong ka suan hun lem leh a golteh hua saklamten hong la di cih dana ama hi hin. Tua hi maninah nakpi tak lungdam huai mahmah. Tua Pasian pen amah a thatang zah hoih hin muanhuai khat hi inah tua ZBC a pawlpi a gen lo phamawh inah pawlpi vai ahih cianga ZBCM te tua huang a tawh tung tang tung ka zak ciang ka om omna pan tai topa ka heh suak lua singtawng khat man a ngamngap thin a JCB aw ka sat gawp thi maw. Tua laitak tangval li khawng om inah hong um cih lianin kilai ding ka sih le sih cin ka kitom gawp inah hong hi om le bel a sat ngam hi lian ing ci. Lawmpat lawmte khawl pah lian ahi le JCB ka sat gawp le cin. Tua hi inah Pasian in thupha pia in tua kim lai pawlpi it a gamtat a hoih lo bel hi kei inah a hoih zong ci pah kei ni inah a ianga Pasian a dia kipiak Pasian thupha a piak dan a inn munah cikmah a tui a om ngei lo pen, saklamte sama a tawhsak leh tui hoih, tuikhuk hoih mahmah in a nei hi. Cikmah a kang ngei lo. Tua a hamsat sung mahmah zong tuikhuk pan a man tui a pam tawh maw, tui a zuak ziahziah. Tua liter 2000te bungpi khat pen India 1000 ta a zuak ahi ve. I biakinn a tui kisam khempeuh kei supply hi ci, kigamla lo lai ciangkom cih bang dan hi na, a lampi zong a man a nei sitset hi in, a yang tua lampi vaite bel gen nawn dah ni na, tua dah dong a ka cihnopna a man pawlpi le Pasian a dinna a ka sep pen Topan ka lamet loh pen kei inn munah tui kang ngei lo a tuikhuk ka nei hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian dia sep thaman pen nak kei bang tha ngah lua ing ei. Lawp cih tak lawp ing ei. Pasian a hoih dan, pawlpite hong gup dan, a tate hong it dan, cikmah a tui hi cia khawng phutsuk in ah, a khuazang in tui lei, amah lah a vak hialhial ta, nasep kul nawn lo. Hai cin a tui a lawmte kang ta le amah kang ngei lo. A niam pen maw ci leng hi vet lo. A theiten tua a tualpi pam ua, nidang a Paka Lian Kam Khan Liante le tua tualpi pam a kom, a ciang kom tak hi lel le maw. Tua hi ciang a neu cik a hiang a min a leisak dia kunkun ke inn lianpipi tawh hin. Tua hi manin ah Pasian a di hai cin pen Topan ompih mahmah a, mailam ah zong eimah kua teng hiam zang a Topan a biakinn dingsak zo ding. Amau zong thum kei, district te la hong dong mahmah lo, mai kum DC khawmpi ko kiang ci lailai cin maw. Tua hi ciang amau zong a vai uh sa peuhmah in hong dong lo a ci cin maw. Tua hi ciang a ka cihnopna hai cin zong Topan thupha pia in ah inn 30 khawng pha, mi 170 khawng pha hi. In ah inn ngul thei peuhmah hi maw, inn 30 bek ahi a. Tua hi manin ah tua tungin ah nungaih Lunte, paliante amah, mi masa deuh teng tawh kimuh ciang a nakpi tak kinuam peuhmah in ah, amau zong kah kei maw, nungaih Lun bang kah kei, si le hing kimu mah, kikah hi lian mai ve aw. Tua hi manin ah tua tung hai cin ka phak khak zong ka lungdam, ka ciah suk uh teh Vaivet zong pha in ah, Vaivet zong Topan a nunung ahi hang a inn mun hoih khat, biakinn mun hoih khat na nei, a nung, a khang lam zong ka deih ciacia ding uh ci, Cidam lui dong na suk hi, hual suk le lo ka ci hi ven. Sia Kap Hoih kiangah, hih pan Cidam lui dong na ten suk uh, a kikal a singte pen no ahi ziau ding, ci a ka gen hi in ah, ei zong a cianpi a kihat peuhmah in hong ning hiam bel thei khang in maw. Idea khawng kithohthoh in ah. Ei, tua dan hi in ah, tua zong lungdam mahmah hi cih tua. Tete khualam zong nakpi tak gelna tampi tak nusiat ing. I gel khempeuh lah i sep loh a phamawh maw. Tua hi ciah Tuimang ah zong quarter nasia tak a lam ding in ah, that nih hi dingin, master bedroom bawl ding, buthai hih ding, tui deihdeih zah zang ding, inn nuai pan a a lutna khawng bawl ding in ah, hotel sen a lam ding. Ci a gengen, ka gengen vua leh tha ngah luai kha ciang a upna kamciam kigen lo pia ken tengza ci kha pah e maw. A koi lai ham zel hia. Kamciamte na sia thei mahmah photphot ei. Tua ahih manin i dam lai-in a Topa na sem ding hi hang. Amen. Halleluiah. Hih Pasian nasep bek hi. Vantung le i masuat ding maw, i nusiat ding pen bangmah, i nusiat khempeuh bangmah lo a kinusia ding hi na. I dam lai-in ah na sem ding, piakhia ding, i gam a cimawh taktakte huh ding. Ken bel kam zong vaikhak pawlkhat vaikhak khak in ah, khualam, i khua i tui, i pawlpi mite pen nusia het lo ding. A diakdiak i pawlpi pen ei a zah mah a i lungsim i puak a i sepsep ding hi mai. Na sem gim mahmah ding, a iang pawlpi a ding na sem veve ding. Tua pen i thaman, i gim thaman hi mawk ahi ve. Gim mahmah dingin mawtaw hoih lei ding, inn hoih lei ding, i mumu lel ding, tho ding cih zong kingah mah. A iang tua sa hoih penpen gim mahmah ding, inn hoih lo sungah om zaw ding, biakinn lianpipi lam zaw ding. Ken bang gen ka hiam cih leh, kamciam Tuimang ah tua quarter lam ding hih tak ciang a, Upa Khen Lian Pau, House pa Khen Lian Pau bangin leisek, ohkhe, a bei khempeuh ken a puak takin si ding ci lai hi vaw. Tua zah dong a kipia e. Tua Pa Tung Cin Khan Tung bang amah tua zah a nidang a hat ngei lo hi in, teng 10 ci vaw. A kamciam ah maw. Tua hi in ken bang gen ka hiam cih leh, ko kiangah Khuptuang in ah, Vaivet ah crusade kibawl lai in ah, a sum kamciam pen bang om hiam cih leh, ko innkuan in ah ka piak zawh kei vua le zong sa lei lo zaw ding. Sianmawng tui bek tawh ka ne uh zongin ah tua na sem ding cih kammal nei hi cih pen gen kai ve. Tua ciang mi lungsim la mahmah e maw. Tua ciangah ei kikhual ding hi nawn lo in ah Pasian khual ding. Amen. Pasian a ding na sem ding hi maw kai ve. Tua ciangah tuni in ah tua teng ka tuahkhakte nakpi tak ka lungdam in ah, hih pen ei sumnak nei cih zaw deuh dia maw, a dollar nete pek khat 3000 dektak a tung theite in ah i sep ding mah hi lo hiam? I gim thaman pen tua lai-ah om ding hi cih pen tuni in ah a gen nuam ka hi hi. Tua in ah tua teng tawh ko nu tam ngah lo, hausa teng tawh vak zel, zatote tawh vak, sangte tawh vak, tuivai vak, ni khat a, ni khat bupbup, thana khat tawh, cian, pingiaite tawh vak khawm, sang lam na di khawng amau tawh kikum khawm cih dan hi in ah, sang bat zia zong kia ding ahih ciangah cih dan teng, kei zong nidang a sang sia sem ngei hi in ah, ka sepna lui ahih ciangah tua bang teng ka vakvak uh leh hun ngah nawn lo, Dalkhai lam phaman nawn lo e maw. Ka pu Piang zong hong lamen mahmah hi in ah, Dalkhai khualuite zong biakinn bangmah gel nai lo a, biakinn phel pah, phel phengphang pah phot phot in maw, biak buak geu e cih dan a, kilawp thei mahmah hi cih tua hi in ah, a khualam vai tawh kisai in a tomin tuang ci ning in ah, ahi zongin ah lamdang ka sak khat ah ka kikhopna ah, nipi ka zat bel Tuimang bek mah hi in ah, amau pen praise and worship pen nai 10 a kipan hi in ah, praise and worship pen nai 9 le lang pan nai 10 kikal ahi ve. Tua pen ko la, amau la, ka tu a tung masa sa la sa hi lel. Ei bang a ciau zen zun hi lo. Hun kipat ding nai 10 in, ko bang nai 9 le minute 20 khawng a tung in, amau 4 le 5 la na sa khin ta. A tung masa sa la sa in zong lamlam in. Tua ciangah nakpi tak lamlam, lamlam hun ciangah nai 10 a ci ciah sia gen pung dingin, khawl vo hun kipan ding ci maw. Ciang kua lam lai khawl ngeingai maw. Thu kimang mahmah hi. Ei tha ngah mah uh hi. Pasian zong lamdang a sak dan kei mi a bang lo hong taitai sak e maw. Dampai thei lo kei taitai, mi dampai thei lo kei taitai e. Koici dan a thei lo. A khi khat hong, a Pasian a hi mawk ai cia maw. Mi dampai thei lo kei a, mi kal khat a suan, kal dia suan sa taitai in. Amah pulpit ding to nai 10 sa ta khawl vo hong ci. Aw hi maw ci. Lawmte la thu mang mahmah i cia kei gua ka tai di lem lo in maw. Tua i cianga praise and worship pen nai 10 ciang bek ahi ve. Kipat ma. Tua hi na, tua zong kha lam a picinna khat Topa nang Pathian teh ci-in ut tak in khawl gawp hi in. Ciang a dente patna la sa in hong lamsak kik in tua ciang lah i khe khawng na zaw leuleu ta in. Den in zaw lam suak le hoih ma den cih khat a om in. Amau kizawh nai ciam maw. Ei khatvei zin suk in tua khawng sai di la lem lo hi na. Cih dan hi in tua zong lamdang ka sak khat hi ei. Tua ciangin ah, naupangte omdan thupi sa ing ei. Amau a lut bek le a tate uh pen amau gual li hi in ah, a laizang khangnote tutna cin. Naupangte tu dimdem hi. Kum pawlkhat bang tua thupi ka sak naupangte a lungsim uh picing ka sak. Ken bel kei zong kigualzo sak in, amau zong ei lam mawh sese ciangah, no lam bel naupangte picing mah lo dia, no nu le pa picing lo nei ciangah tate picing pai hi ken ci sak e maw. Amah he suak peuhmah in ah. Kum 7 le kum 9 kikal khawng maw, amau le amau a sing tom in, bawlung form di khawng a sing zuak in hi in. Zingsang nai 5 khawng a tua kum 7 le kum 9 kikal khawng bawlung sui de kizawn hi. Lamdang sa peuhmah. A nitak ciang la nuten a ihmutsa pua hanhan lai. Tua zah dong a naupang pattah a kul lo khat a lungsim uh picing ka sak. Tuate cycle bang pen a hawl maw, kum 10, kum 12 khawng tam lua. Cycle hawl leng ziahziah maw, hong makhelh in naupang lili tuang in ah. Hihte dan hi le bel, laituite dan ahi maw ken ci pah lele. Laituite pen Kawlpi paisuk, Taigiat gate pan a thum kiten. Taigiat gate a tun ciang a palikten khawlsak. No bang le a thum kiten, hih zahzah bang kiten ci le. Li ta lo hi ven ci maw. Heh suak huai hi ven. Li ta lo hi ven ci zaw so. Li li kiten in. Tua dan a om in naupang bel. Laituite hi na. Khel. Tua hi cianga naupangte bel a biakna i zongin a inn om dan bel siamsa ing cih tua. Tua cianga a thumna van man tam in maw? Ei lam in zong hih lam pana khat veivei teh pek khat pek nih i khak cianga lawmlawm aw i cih huai dih om het lo. Inah 10,000 lai khawng pen, teng khat cih khawng pen a sum a tam mahmah hang a zatna tangzai vet lo. Ak luang li lei lecin teng khat luang li e lo, tua zo ak a khawi taktakte uh luang thum lei lecin teng khat hi ziau. Tua hi cianga gentehna inah khualamah pawi khawng la a bang khawng na hi vele bel tam a bei dia zong ngaihsun pah ding. A yang a dollar tuan leu cin zong hoih lel maw? Ahi zong amau lam sum. Tua hi cianga gentehna i siate khawng bang pen teng khat 50,000 khawng khak i kisak khak le hi vet lo. Bangmah hi lo, 50,000 maw? Ak luang khat le moh, ak tui tang nih khawng lei le 50,000 hi ziau. Khat veivei te kei zong tua dan hi ei. Khualamate love gift ci inah 10,000 khawng khak le en tamsa. 10,000 khawng naupang in zong a deih pha nawn lo hi mai ei. 10,000 lai khawng maw, tawmsa lua e. Tua hi inah hih zong hong theisak nuam. Tua hi cianga mailamah love gift hoih khak le zong a teng khat teng khat cih ahi kei leh amau a dih zong sazian soh lel se cih dih hi bel hi sam kei maw. Theihuai e maw? Ak luang khat, 10,000 ak luang khat zo vet lo. 30,000. Antang sani antang thung en te an i vak le maw, teng khat khak kul ta. Teng khat khak lo a 50,000 khawng na khak le bel a buh cim le a sagim nam bek hi de ve. Hi la ba i sanpiu bawl dan le bel teng khat dan a khak kul. Tua dan hi na van man a tam dan zong a theihuai maw? Ak tui tang khat pen 350 cih dan hi in tua zong lei dih om lo hi lai. A 350 ak tui lei dih zong zo ak tui bang om lo hi lai maw? Tua dan hi zong gen nuam ing. Tua ciangin huhna tawh kisai inah, vaikhak a tawh kisai zong, khualam huh huah e lo, hong ho zel un ci amau zong maw? Hong ho zel un, kio cih om ngei lo, pawlkhatte message khak le zong, Viber khak e lo, hih Messenger khak le zong thuk nuam lo hi. No lamte kisak, kihihsak mahmah uh ci ci maw? Ei lam pau dan le, India lamte pau, India lam neh teng kihihsak mahmah, kiphasak mahmah lua uh teh. Tua hi cianga a Messenger eng gige napi a i khak cianga engsak lo hi cih khawng hi. Tua pen ken bel hong gum mahmah e. Tua dan om lo, ko a eng den hi zaw. Ko khak ngei lo, a lai a om lohte bek hi ken cin. Tua hi ciang a hi phial zong inah mailamah ei zong no sum bekbek a ngen dih san hong lau thei mahmah. Ko sum bekbek a ngen dih tuan lo zong kiho nuam hi ci. Tua zong ei lam thei a maw taw, khat veivei i ho zel ding zong hoih mah hi ci tua a gen nuam hing. Tua ciangin ah kua khualam zong hong hawh zel un, ko lang pai thei lo cin tua zong thupi sa ngei. A dam lai i nu i pate a hawh theite kum 10 a khat vei bek maw, kum 5 a khat vei bek maw hawh huai. I nuntakna a kilamdan dan le mi i mel zong a kilamdan dan khawng theih huai maw? Tua ciangah i muh le i muh loh zong i veina kibang lo. Tua ciang khualam zong i pawlpi mahmah zong i thuai dah hawh zel ding hoih hi ci. Tua ciang huh tuak zong maw, min huhna nget khak ciangin ah huh tuak ing i huh khak loh ding lauhuai sa ngei. Tua pen ki-ap ngiat a maw? Keu ko bang tua tunga Sia Hau Khup ten gen, khitui luang liang a gen ngaungau a cik lai hi mawk hiam aw cih ken bel thei tuan lo ve maw? Sumpi ding pek khat zong nei vet lo. Khe kei leng la kilawm lo. Lawmte ka lei tawitawi laitak a nong khakkhak ka lungdam lua cin. Tua ahih manin ah tua dan a kei bel ka gen nopna a huh zo dingin mi khempeuh ut hang a, a huh tuak a kisap mahmah i huh khak ding thupi sa in. Tua pa hi a kei ki-apna maw? Huhna ngen khempeuh om ding, ken bel gen lel, vaikhak lel. No sial sawmsawm nei in, Mali pai dih khong ko lam ngen ngen in ah, zato pai dih le ko lam ngen in na sialte zuak ve ua ken ci e maw? Ken zong hilhhilh e, amau lang hilhhilh, ken zong hilhhilh in. Tua dan hi ciang a pawlkhat ten a zing a thai ah a tuam ang ho phei in, aw, pasuan maw tua na cih bel, pasuan ci kha nang. Tua a mi lo kha dektak in ah. Ko bel a sial a kizuak theih loh laitak a no la neu a nu hi lai cih dan khat a in tua na ci bel hi thei sam lo a ci. Tua dan a gen in i cihnopna, ka cihnopna maw, ki-ap ngiat ding. I huh mah zong maw, a huh tuak taktak huh ding. Tua hileh maw, Pasian nasepna la hoih amau a lung uh dam mahmah. Tua ciah Sia Au Khupte bang ui a lianpi khat hong go hi la, hong gawh hi lai ei. A phei meibang tawisak in khanglui lai le siampi, siampi Satan ai ve. Tua hong tawisak lai hi inah, tua zah dongah a lungdamna uh lian mahmah ci ni maw. Tua hi ciangin ah ei zong cilte ta se lo ding. A huh tuakte huh ding. Amen. Inn lei khawng i kidem mahmah, mi huh khawng, Pasian nasep khawng kihuh, kidem ding hi ve. Amen. Mawtaw lei khawng kidem ding. Tua sangah ahi zaw biakinn lam khawng kidem zaw lai ding ve. Kei bang ka mawtaw tai thei diamdiam nak le no huh nuam zong ci liang a, a pau gawpgawp hi veng aw. Tua hi ciangah tuni-in ah Pasian nasep pen i masuan ding hi cih pen, Pasian nasepna i masuan a innpi lungsim i neih nak le i pawlpi a hing hi. Halleluiah. America in leitungah top a om denna pen bang, WHO, WHO a cihna ah a kipia pen kum khat in million 600 khawng ahi ve. Tua lakah million 440 khawng pen America te piak hi mawk e. Tua mah bangah Pasian in a sang pen a na lam den lele. Tua hi ciangah i pawlpi pen nasia taka na sem ding hi hang cih tuate khualam huh tuak hong kinget le zong hap pawlkhatte in hong tawng laklak in hong pia lo lai hi cih khawng maw. Pawlkhatte bang a nute in ah en ve ua, kei ka tate in bangmah kha khol lopi, ka khedap zong en ve ua ci-in a khedap khawng hong lak hong ve maw. Hi mai ven a khe zong nin tabuang in kin ci lai a. Khedap pum lo ciang ka ve vai ciang a. En la pia zo tuan lo na gensak ni ngei ci-in ah hih lai pan zong gen hi pai ngei. Tua ciangin ah ta ang kivaikhak khop pi pen tun gen ngam ta ei pen Pasian thupha hong pia in ah na kikhop uh ciang na naupangte tai tai ngam lum mahmah hi ci-in ah tua bel ZPC te hi kei. Pawl dangte hinte ken ci teitei na hiang tua zong na amau hong vaikhak e maw. Tua zong ken ko bel hoih mahmah ta hi ung, naupang a tai om nawn lo hi. Khat le nih bel a zun suak a pai hi. Ko zun suak ka a mailam a pai kai ta ci-in ah. Ya, U Kam Cin Thang mah tawh ko kinial nial. Amah la hilhhilh ken la hilhhilh in ah. Nuamsa mahmah in tua ahih manin ah tua dante zong amau hong vaikhak khat hi in ah khualam tawh kisai a tomin tua teng gen ing ei. I genna khempeuh Topa'n minthanna ngah ta hen. A telsiam le a zangsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Gammial veina Topa'n thupha hong pia ta hen. Gammial veina thupha hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah gammial i vei leh pawlpi khang ding. Amen. Amen. Gammial i vei leh pawlpi nungta ding. Gammial i vei leh Topa'n thupha hong pia ding. Ei i kikhual leh Topa'n ei hong khual lo ding. Pasian tate khual leh Pasian ei hong khual ding hi mawk ahi ve. Pasian nasem nadingin i lungsim i hih leh Topa'n a thupha hong zeksak ding ve. A thupha i zek nop kei leh cikmah in Topa thupha hong luang lo ding ahi ve. Nang ciangah a om leh san si tuipi ahi ve. Nang ciang na khawlsak leh si tuipi ahi ve. Galilee tuipi ahi leh Topa'n luangsak in paikhiasak a si tuipi a khawl ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua dingin ah nakpi takin ah i lungsimte mailam ah huhna kipiak leh zong phunhuai lo, i piak zawh kei leh zong pau lo ding hi lai. Thupha pia lai ding. Piak zawh loh tawh, buaihuaisak tawh, hanhan tawh i thuah pen thupha kai lo. Tua ahih manin ah tua tuni-a i thu zong tua hi mah hi mawk ahi ve. Tua ciangah tua teng gen nuam ing. Tete a nihna ah tuni Pa Phung Go te nung in ah ka pai uh na, aman zong ka pang tun leh bel Easter Sunday la lian ding a ci hi na. A tun nading a la ding hi zaw vete aw, a tun zawte lak kul nawn lo hi vaw ka ci uh pen tun sang siam mahmah, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aman a pa tua kikal a kha khat sung khawng a hong tun leh ci pak lak in ah. Tua bel ko zong nak takpi a um zo lo e. Thu ka gensa sa um pak lo e. A hang in ah Kawl kumpi la hoih mel lo e ciang a. Passport la khat teng tawh hin. A yang a bang gen keu ciam leh. A tun nading a la ding zaw. Tua ahih manin Topa zia thei mahmah in ah, Pa Khup Gote pen siate it, pawlpi it, piakkhiatna zong hat, tua ciangin ah a pa mahmah, a nu a pa mahmah sun a, tunin hong lak manin nakpi tak lungdam hi hang. A man pia khiakhia in ah, inn nih a nei hi ta ei, ei kiangah maw. Inn nih a nei hi ta in ah, sawt lo a kum bangzah khat a pay off lai ding hi in ah, nakpi tak i lungdam mahmah hi. Topan a lunggulhna, a tangtunna, piakkhiatna hong hisak ta hen. Nakpi tak lungdam hi cih tua zong a gen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah tun i thulu a tawm khat pai leng ut hang ei. Lungdamna thubucing, full gospel cih hi a. Eite pen i upna bang hiam cih leh a kim lo a, situi kha lo, vangam kitung lo hi cih pen UPC upna bek hi lo in ah nungzuipite upna hi ve. Amen. I phuahtawm hi lo ahi ve. Tua hi ciangin sisan singlamteh ciang bek tawh gupkhiatna a kingah hi leh Kha Siangtho zong kum kul lo ve. Bang hang Kha Siangtho a kum man Jesu si khin hi ven. Singlamteh tungah tan khin hi ven. Tua hi ciangin Jesu si khin singlamteh tungah tatkhiatna pen Johan in ah, tuiphumpa Johan in Jesu nungzui, Jesu kituiphum ding a pai tak ciangin, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci ve. Leitung Adam mawhna khempeuh Topa Jesu in singlamteh tungah puakhia ahih manin Adam mawhna hanga mawhmaisakna singlamteh tungah om ta hi. Ei sep zong kul nawn lo tua pen. Ei gen hat zong kul nawn lo. I gen hat a, i gen hat kei zongin ah tua pen tatkhiatna kici hi. Tua singlamteh tunga a tatkhiat pen thu um mite bek tankhia maw le? Hi lo. Leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci. Singlamteh a tatkhiatna pen Jesu sisan in ah nungzuite bek a tan hi lo. A zui tawh, a zui lo tawh, a um tawh, a um lo tawh, mi khempeuh a tatkhiat hi. Tua tawh gupna a cing ahi lo manin ah situi kha a si ve. Gentehna in ah hih sungah a om, kei bang hih sungah a om hi ding. Jesu in hih lai a tatkhiatna sisan tuuno si kitat maw, Egypt mite. Jesu in singlamteh tung tankhia ci dingin hih sungah kei, hih sungah paikhia ding hong koih in, a iang kei hih a Egypt ah hong tankhia lungdam lua, amen ci-in ah hih sungah lamlam leng tatkhiatna ah kei a awk lai e. A iang Jesu in a tanna, singlamteh hong honsakna kongpi hong honsak khin. Ahi zong hih sungah kei om om leng tatkhiat hi napi in ah kei pen tatkhiatna dinmun pana suakta nai lo cih dan ahi ve. Tua ahih manin ah pawlkhat in hih singlamteh in hong tatkhiat zawh ciang bangmah kisam nawn lo, kisam nawn lo. A zozo hi. Kei tatkhiatsa hing. Jesu sisan tawh gupkhiatsa hing ci. Jesu sisan tawh gupkhiatsa pen mi khempeuh. Amen. Halleluiah. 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 Hihte khempeuh leitung mawhna puakhia Pasian tuuno. Hih sung khempeuh mawhna, Adam mawhna hanga a tat mi khempeuh pen singlamteh tungah hong tankhia a, Topan tankhia khin ahih manin ah ka suakta hi ci-a i paikhiat kul ahi ve. Thong tawh kibang e. Thong kong kihong in ah paikhia nuam kei leng cikmah kisuakta lo ding. Thong kong hon, thong kong cing pa in ah hong hong tang, paikhia vaw, paikhia vaw ci dingin, hong paikhia vaw, hong hon veng aw, hong hon veng aw ci-a a hon pen tatkhiatna ahi ve. Tua hi ciangin tuni-in ei thu um mi nungzuipite in ah tel lo mahmah ahih manin ah leitung mawhna puakhia Pasian tuuno Jesu ahi ve. Tua in singlamteh hong tankhia hi. Tua ahih manin hih pen si hi. I sang a i sang kei zongin ah hih pen Topa in hong piaksa hi mawk ahi ve. Ei sep kul lo, hong piaksa hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 1 neu 29 ah Jesu kiangah, tuiphumpa Johan kiangah Topa Jesu a pai tak ciangin ah leitung en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno hi. Tuni-in ah leitung mawhna a puakhia singlamteh sisan hang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Thu um mi bek tankhia lo. Na ki-ap a, na ki-ap kei zong hong tat vek hi mai. A piang lai dingte nangawn zong a tatsa hi, mivom mikang a vekin maw. Khristian tawh Khristian lo tawh a tatsa hi ve. Tua ahih manin ah sisan ciang tawh tatkhiatna kicing hi leh Kha Siangtho zong pum kul nawn lo a, hong nusia in ah van hong kahsan in om leh tatkhiatsa hi vek ta hi. Ahi hang nungzuite in ah tua na ci lo hi ve. Tua ahih manin ah Nicodemus kiangah tui le Kha Siangtho tawh suak kik ci maw. Tui le Kha Siangtho tawh suak kik ding. Amen. Nicodemus in tel lo hi ven maw. Bangci a suaksa lut theih ding ci a kinialnial hi. Tua ahih manin ah Peter masa lian 3 a neu 21 ah, tui pen note a hong honkhia tuiphumna lim hi a, pumpi panin nin sawpsiangna lim hi lo a, Jesu Khrist thawhkikna hangin lungsim sianthona dingin Pasian tungah kamciamna lim ahi hi. Tua Jesu thawhkikna in note hong honkhia ahi hi. Jesu a sih manin ah leitung mawhna, Adam mawhna pana mawhna teng siang a, ahi zong a thawhkik manin ah bang ci ta, eite nuntak tawntungna a ngah hi ve. Tua hi ciangah lungdamna i cih pen gospel Mangpau zong hi kei in ah, Greek-te pau hi in, gospel kici in ah, lungdamna thu i cih pen situi kha i cih tua hi venven ei. A paikhial lo hi hang, amen. Halleluiah. Halleluiah. Muang taka lunghiang lo a, vei le tak kawi nawn lo a, kua ma, kua, koi hoih zaw a, kuate, kua pawlpi om zaw a cih bang lungkak dih het lo. Nungzuite na sem khin hi. Eite pen tangtak pai dih mawk hi ve. Ken nunglam hi lai zong gen khin, ka gen khin na ve. Pawlkhat sia pipi maw, thu um, ordination ngah pipi in ah, i pawlpi sang a man zaw om leh zui zaw vang ci maw. Aw, tua bang pau a le. I pawlpi sangah a man zaw om leh ka pai lai di. Kingah lo. A man tampi Topan koih lo. Amen. A man khat bek koih. Situi kha, tui le Kha Siangtho tawh suakkikna a man khat bek Topan koih ahi ve. Mun khempeuh koih kawikawi lo, doctrine pi ci pen maw. Lai Siangtho doctrine ci pen kilaih thei lo. Mun khat bek a mai. Tua hi ciangah nungzuite in ah Pentecost ni in na a sep ciangin ah, tua na thau pen Jesu le Topa le Khrist cih pen, Topa cih maw, a maimai kici hi lo hi Israel mite in. Topa cih le khat bek. Amen. Topa cih le bangzah a bis kha a suah hiam cih le khat bek. Nung in zong gen khin nei. Pasian khat bek cih pen mi khempeuh in tel thei ahih leh Topa khat bek cih gen ding hi ta ka ci. Ko zong thum a kigawm khat in ah Pasian khat bek mah hi ci. Thuhilhkikna sungah eite Topa Pasian in Pasian khat ahi ci lo. Mite in tua bang telkhial ding ahih manin ci-in ah, eite Topa Pasian Topa khat bek, one Lord. Tua hi ciangah Israel mite in ah Pentecost ni in ah tua na thah uh Jesu pen Pasian in ah Topa le Khrist in koih khin hi a cih ciang, tua maw i Topa ci a tel bek ahi ve. Tua hi ciangah tuni in ah nungzuite in sep a sep pen Topa khat bek a neih pen Jesu ahih zawh nungah Pentecost ni in ah tui na phum a, Jesu min tawh tui phum a zangte i hi hi. Halleluiah. Tuakkhial a kisa teng khut beng sin vua le. Jesu min tawh tuakkhial kha kisa tam na le. A dang zong lai ning a ci teng khut lam sin vua le. Tua bang khawng maw mi Pasian thu gen pai le, tua bang pau kei ci ngam ding hi ve. A yang pulpit an ci le bel tua lam pan tawng gawp lo ding maw. Ta, ta, fungset pah ding, a inn ah pai ding. Tuni a bel hih sang, hih doctrine sang a man zaw om leh zui lai ning na cih peuhmah pen hi thei lo hi. Jesu le rapture hong pai dong pen tua sangah doctrine a man zaw om nawn lo ding ahi ve. Om vet lo ding. Amen. Jesu min a tuiphumna sangah tuiphumna a dang om nawn lo ding. A dang khong zonpihpih om leh zui vet lo ding. Amen. Halleluiah. Kamsiam ngai lo ding. Amen. Aina. Pawlkhatte in kamsiam khong ngai. Kamsiam khempeuh pen kam khong zol, kam khong siam daldal leng khem nuam a kipan hi pawlkhatte. Aina. Kam khau khong cih giapgiap a le hong it hi ei. Hong deihsak hi ci lel dia heh lo di maw. Mate. Na neihsa khawng deihte pawh ta hong phatphat, hong phatphat ding, kamsiam dingin no a tawpna um dingin hi mah, hi mah ei ci-in ah zui suak thei e. Tua pen kamsiam kici e. Aisa lo nek, aisa lo ngek zol kici. Eite pen tua hi lo in ah a tangtak a pai dingte hi hang. Thawhkikna a um ngiatte hi hang. Jesu tho hi cih bek hi lo e, thawhkikna cih pen. Tua Jesu thawh pen ei thawh hi lo e. Ahi hanga Jesu thawh pen lungdamna bucing hi cih i tel theih nadinga kituiphum a Jesu banga lei sungah kong gen masat ka bangil khat om ei. Ni thum sungin ah thokik hi a cih pawlkhatten hong dong thei in ah ni thum cing lopi a ci om ei. Ni nga ni a si ci leng maw? Kin ni ni khat, Nipi ni zingsang teh ni khat le zingsang lang a tho. Tua maw, amah Israel ten a nisim danah nisuah le nitum pen ni khat a ci e. Nitum le nisuah ni khat a ci. Tua ahih cianga ni nga ni nitak a kivui ahih cianga a zan Sani ni zingsang ciang ni khat, Sani ni nitak ciang ni khat, amau nitum le nisuah ni khat, nisuah le nitum ni khat. Tua cianga Sani ni nitum le Nipi ni zingsang khuavak ni khat, ni thum cing e amau nisim danah. Tu dong sun le zan pen ni khat amau a sim lo. Sun khat ni khat, zan khat ni khat. Tua ahih cianga thongkiaten tua na zang lai hi, Kawlgam ah zong. Thongkiate pen kum 15, kum 20 a cih leh kum 10 hi ziau. Bang hang hiam cih leh amau sun khat ni khat, zan khat ni khat, ni nih hi ta maw. Tua dana sim, tua pen den in gen masa ding ka ci in. Thawhkikna thu a tel lo khawng nidang i om khak leh amau Greek ten tua banga na sim, Judah ten tua banga na sim ahih ciang ni thum cing lian hi tua. Tua ahih cianga tunin i gen nop thu in ah, eite pen Johan masa laikhak a lian 5 a neu 6 pan simsuk lehang, situi kha teci pang thum om ding a, tua teci pang in ah eite hong ciapteh ahih manin ah tua tawh vangam a lut dingte i ve. Tua tung bang ko khualtun khualzin ngan thei dih ven. Bangmah nge lo, checking om den ne maw. I van hong, vanleng kuan lut leng, vanleng kuan pan a security check om in ah, khatna vanleng len bang a le ID ing check pah. A nihna ah i van hong check leuleu. A thumna i pumpi ci, ci, ci lian a hong ki-ensak e. Check lua kisa bang teng mu diam thei lo. Hi cia hong kal ka sak pian, hi cia lim tawh om thei huai mahmah maw, a lim lim piah lian. Hi cia hong pei ni cia hong kipei lian. A sungah van na puak sim le mu. A hiang ticket na pa kei le kilut thei lo. Na pumpi ding henhan din nang lut thei kei le cin kingah lo. A hang bang ticket om lo ven. Tua hi ta situi kha i neih kei le vangam kitung lo i cih pen i phuahtawm hi lo. Peter in zong limgen, Johan in zong limgen, sawltak Paul in zong limgen. Tua hi man Korin masa lian 15 sung en lehang thawhkikna thu a gen ahi ve. Misite thawhkik nading hi lai. Jesu thawhkikna thu a gen tektek ahi ve. Tunin en tua pawlkhat in tua baihat lot ngah liang in ah mi nungzuite zat dia ngaihsun in ama zat dia ngaihsun lo ahih cianga hih pen zawhsa a tuate. Ei mahmah zat ding ahi ve. A masa sim leu cin sawltak Paul in Korin mite aw bang ci nei uh hiam? Lungdamna thu kong hilh lai in zong hih banga thawhkikna zong om tektek. Judah ngeina kisam lo, vuna zong kisam lo, na upna uh a kipsa hi a, bangin haihsak a kilehsawm nei uh hiam a ci hi. En leu cin laikhak a tam maw hih Korin mite laikhak tam maw, a khak a masak a neu 16 dong hi in ah, a khak kik a neu 14 dong hi, a lian hi in ah, lai tam khak i cih leh piahtana hau deuh cihna hi. Lukhum khuk vai zong piahtana hau, nupa vai zong hau, en leu cin kamtuam vai zong hau, kitel kha, nekkhawm vai zong piahtana mahmah hi Korin mite. A tung masaten a duh zahzah ne in a tung nunungten ngai a ne dih om nawn lo a gilkial ci. Nekkhawm a pial pai dih tang hial maw? Pawlkhat a gilvah lua ci, pawlkhat a nek dih om nawn lo. No na inn uah nek, an ne, nek ding nei lo maw, na inn uah ne phot un ci sawltak Paul in. Tua ciang a hi la thawhkikna thu kong gen hi a, bang hanga no thawhkikna om lo ci kikkik na uh hiam? Thawhkikna om lo ding kisa misite tua ci dinga kong hilhsa lungdamna thu a cih tektek maw, gospel i cih pen, the full gospel i cih pen situi kha hi ei. Singlamteh tungah lamlam bek tawh kingah lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh, oh, Jesu in kei mawhna tangtan khia hi. Amen. Halleluiah. Bangmah kisam nawn lo, kisam nawn lo, nawn lo, nawn lo cih tawh kingah lo. Kisam lua. Amen. Kisam nawn lo cih khat om hi le, bangmah kisam nawn lo a cih. Tua pen gupna thu hi lo maw? Sia Khualpu bangmah phawk liang hi. Hih lai ang cih ngaungau. Bangmah kisam nawn lo cih. Tua bek hi lo, a dang zong om lai. Man mahmah hi ve. La tomno khat om hi ve, nidang a guitar tawh ka saksak khat. Tua hi ciangah tuni eite a paikhial hi lo. Amen. UPC te a paikhial hi lo. Halleluiah. Sawltak Paul in teltakin na hilh kik ei. Situi kha lo tawh vangam kitung lo hi ci zaw hangin zong laikhak a na at kik leuleu hi. Bang hanga hai kici thei ding a pilte i ve. Amen. Doctor sanga doctor zaw kha, doctor a ngahte i ve. Tua hi ciangah situi kha pen lenkip ta ding hi hang. Pial lo ding hi hang. Min dang a dang a gen le zong ko ka siate tua bang gen kei ci lel vo. Hong muang mahmah mai vo. Amen. I nu i pa khawng i siate hong muang mahmah le i lungnuam lele maw? Midang khawng muan kawikawi le i lungkham lele. Pau lo. Baltimore la Suan Tawng maw, Suan Bawi. Pa Ma Hau te na om. Suan Bawi a ci khat om e. Sia Kam Kapte khuapihte hi na. RC hi. Tuni bel pawl gen ni ci lel ni na. Thawhkik pawi ci maw? Upna thu Sia Thawng Siante hong pai a upna thu limtak gen. Sia Thawng Sian gen pihpih a tawpna cih na thei lo. Phamawh ke, phamawh sa ong. Ka topa teu zong, ka fada teu zong, hell a tung le tung mai tong. Ci maw? Cihna di om nawn vet lo e maw? Tung di ven ci ta le phamawh o, tung mai tong, zui mai tong ci mai. Tua zah a maw i siate uh, man i cih nak le tua zah a muang ding hi maw kai ve. Halleluiah. I pawlpi pen Topa ah hi manin ah muanhuai hi. Hong makaihna muanhuai hi. Lai Siangtho tawh kituak hi. A dang a man zaw om lo hi. Tua manin a kip den ding Topan mimal kim thupha pia ta hen. I gen khel om leng maisak la, a hoih sunsun Topan minthanna tang ta hen.